أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بك من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayani na gaibijin etiyan falala ya jiman bona a ya tuba fi egami sun daga alkur'ani ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bana so ko ga damini alkur'ani wa min ya suratu jumu'ati wana iga ce ba gali ya le ga bayani na jifikacin wuce wana ya le ga jimma a shuje fotetengya efuyo nya albarka, efuyo nya kafara, nya keji, efuyo nya riatwa bididi nya aljanna sokolo yayi a sokwe ga damini alqur'ani nga ya ayyuhal lazina amanu iza hanudiya lisalati min yawmil juma'at fasahawi ila zikrullaha wazarul baiha zalika khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yana ja imani jina sokwe ga gabeyan kamina aga swalla ya jiman yina kamina dala danga swalla ya jiman yina e wabe na ja imani jibe sokwe ya ajibi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yana e wabe kanga e tundondo na ga dabe yina ila e tun cici e tun lati welo wadi awona swalla jiman yina agwa pebo wace juko wecho wadi awona swalla jiman yina agwa pebo sinando chibo don wadi awona swalla yina sokwa be za chi ye ga la we pe tun cijo kanga yece die yece dazan lo ba ne ya da tun coci nan ga yi masalaci ya ga da tun masalaci ye ji nafilaji ye ji salatu ye ji istighfaru ye ji la ilaha illallah ye lagwe pe woce ye ji kanga a ci gaga ne ya jina coci gan alheri yayo mbeke ye ga de pike nan so ku ya yi pipe ya gaskiya na kan doro lokaci jiman gada be iga wape yan doro na jige jinona iga loda etuyan jiman bona so ku ya yi ko ebona jiman efuyo na de daraja sarayina ebona udami ni efona so kwa pa efo ijeji ninno wale bando cho annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam we gaga zayyana kala ato annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaga zayyana samahan bi kawakibi wa zayyana li malaikatu bi jibrilu wa zayyana li jannata bi hurlihini wa li kusuri wa zayyana li anbiyahi bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa zayyana li ayami bi yawmi juma wa zayyana layali bi layli laylatul qadri wa zayyana shuhuri bi shahri ramadan wa zayyana li masajida bi ka'bat wa zayyana kutuba bil qur'an wa zayyana bi qur'anu bi bismillahir rahmanir rahim. Wato sokwaye fo jiman sokwaye fo ije pata pani gangani be fo yan jiman olodan efo ya jiman efu yo hada annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga yi gagan efo ya jiman daga alamin lo jima efo unciji sokwa be za ci unye tuna wujije lo pata na aje tun unciji lada fo gaga ja lawlo bana guna mini folola yan jimambo soku yayi iko nyejiji yajiman belulo ye tun wangiji. Ibu albarka ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Har ya Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaga sayyidili hayaman yawmul juma'at. E joshi cinye fo shi bata nga ye fo jimanyo. Har ya Annabi wa be yi e fo jimanga tun ilanu ifu. Wangi manig tasala yawma juma'ati kafartun anhu zunubahu. Zanturo na gami ni otazun wanu ofue foji manfue na watulare ladana kana su ko za ci ya Annabi gan a pale ya za wucin zunubuhu lefi pata na ugaji na agofin yayu to bi cicin uji. Har ya Annabi sallallahu alaihi wasallam gan efo ji man sagun saguwa be guni na da mini efo ji man fo na e gimi na ji za kpautun ce tushi tun aga e gimi na unce ji agu sagwa aga kuda me aljanna min ya sa awa guwa be guni nye efo ji man fo za kpautun ce tushi tun e da guni e gimi na ji aga sunna fiya da sunna e gimi aljanna mini darja na da mini efo ya ji man bona ga da wannan su kuji gafara ibu albarka ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zanduro na ma gabia gwate ladan jijiya ji man mai be uzuriya na Annabi sallallahu alaihi wasallam gan zan wuce dojin sadaka be wa dinari ko be dia mu ji sadaka be gafiya dinari ebo ne wa pe ladan so Allah ji man mujiye na gena nkwe so ci bo ebo na so Allah ya ji man kafaratul kabahir mwe lapi paya dan bididi gwanta nya zunubi yiji sokolo ya yili diji igabi uji zunubi yiji pata sokwa mfiyo ya ebo albarka ya so Allah ya ji mambo. Annabi sallallahu alaihi wasallam gan zanduro ga jiman lugwa hari jiman guta mai be wuzuriya to bahallahu ala kalbihi sukwajin wa ya jepe ya gbon ga shi jiko ya gbon wa dia sikia mu ci ga ji tatikin bo chape je na ji toci wana lauda egwana ya lu efoyan swalla ya jiman na sokowa e dedi wiya iyo sokwa lugwa ilagwa pedan jijin ya swalla jiman ma kan doro ibi ilagwa isun ya jijin. Annabi sallallahu alaihi wasallam moji kinya nganza nduro gajiman lugwa hari guta mai be uzuriya kutiba mina limunafikinan aga sunna za kada miniya zai ji munafiki no so ku gaibe munafiki nga maga gayi gbani gwa ko zai je lawa pe da jima e ye ga lwana aga ga munafiki ji dana gbani abomi. Annabi sallallahu alaihi wasallam maga munafiki ayo mini daraja na da efo yaji man bona zan duro ga bi hajali efo yaji man ko ye shi yaji man aja alila ya ladan azaba kabari na ga je wuji gana su kwajin mu laya ya wuji mushi ulo da be kyaci ne jima efuyo nya gafara jima efuyo na de daraja ya ya luma ne Muhammadu ji saraina zan toro ga jaje efo yaji man kwe aji alila ya ladan azabanya kabari yu su kuji gafara bu albarka ni Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadi الفاتح لما خلقن والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلا صراطك المستقيم وعلى آله وقدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.